Tus kuv tsoo lub no, ploj ploj no, khuj los. Tseem no na. Laj no tseem liab loj, laj no tseem tsis los loj los, laj no tseem tsis. Laj no tseem ua tsis. Laj no tseem Tam no tsis ua tau tsis tsis, tam no phaj no no. Los, tso phooj khum ua no los, tso phooj khum. Yog tsis los mas cia txaug no ces ib hnub dhau xwb. Muaj qhov tus tam ncej tam lob qhov. Xij naj rug tas mas los tas no. Muaj khauj hev. Yuav nyiaj. Zej nqaij quab zab tsis nyiam mas. Quab zab. Leej los nyuj, lub zos tsis nrog tsev. Los tsev mus yuav nqaij quab zab, yuav nqaij tus leej ib hmo cov hnub no yuav nqaij. Tam hmo no mas tsis tas nyob kiag yus puab yuav li. Zem xwb ne, yuav zem xwb. Qaib tsag los, tsag los. Tsis tau thib yus xyab. Yog nqaij tus lev yog. Xyov mas yuav nqaij no yuav tuaj yog nqaij tus leej mus. Koj kwv cia pub kaw pub kuv tag. Kwv cia pub kaw pub kuv na. Cia tau. Pub kuv li. Ib daim. Kwv.